Labangso hini aphan monit atum kiputot, kaningje tot, sarmar along kedun, lapuson kedun, lapuson kedun. Mane nanglitum akam avedetlo mandim. Nanglitum mane akam si avedetlo di. He? Ani abang ke non dam pensi thana along damsi FIR pidamlo. Pi apotlo pidam nangkok ke? Alangli kachetherak. Athema chetherak ta nangji. Klemklepin pen nongno kejotap, kiputap, pachethangtap, lake ilitum matha nangji. Lasi thang evidence avepin pen, thang a-proof avepin pen monit atum aphan pu kaningje tot abang ke, kiputot abang ke ilitum chokche. Lapen lapuson ke keklem ke meme. Athema alangliphan ilitum thekponlongbomlo. Je social media along kekan kelun pen chenglo, entertainment punon, ajat punon, alangli klemponbomlo, vangponbomlo. Lapen lapuson thakthak puthot ilitum chetheklonglo je sarmar alam pen, sarmar alam ki pen ilitum penang an social media along meme junono penang an ilitum chethekponlonglo. Karbi atum kematha ke daksi jutkoklo. Paprangdun thekthe. Bang kopima keklem, bang kopima kelang, bang kopima keklem, lasi kelangdun tot ansi di nang kachilutlo. Ilitum kachilutlo. Ilitum ke lason klem nangji, son klem nangji, son klem nangji, ilitum bor-i nangji pu abang mathathe. Hala ke lasonsi keklem le, hala ke sonsi keklem le, hala ke sonsi keklem le, hala ke lapu le, laben le pu an kacholsa on, chicholsa on, amatsi ilitum abang chepajutlutlo. Je ne ta bor-idun nangji, ne ta klemdun nangji pu abang mathathe. Alangli inut content creator lapen alangli inut Facebook along pusitame penang video upload bom titilo, lapen YouTube along pusitame ilitum thekponlongbom titilo. Bonta puthot non ketheklong abang pilo, nongno kejo, sarmar pen kedun, ason son alamthe, lam juno jume, mane kangton kangthi penang an mane abangphu abang ke chechaklo. Lasi ladak elong ma elong abang ke ilitum si kechokche kedolo dak ke. Athema pi apotlo pulote, ilitum social media along ilitum pachethangtap ta nangne. Lapen alam do-o, atomo do-o, lapen pachethang nangji, lapen ason son alamthe ta dopik. Lapen puthot lason alam ki pen ke, ne ta nening dokde sita sarmar pen sarpimar pen kedun pu abang ke nening dokde. Sitame ahok kalipin pen pachethangtap abang ke lata nening dokde. Lasi nanglitum lapuson social media along pachethangtap ri. Inut arloso life ke inut arloso si chinipo. Lasi monit atum ke kachetherak ta do, so-arlo atum punon, sopinso atum punon, madun asapso kachetherak kedo. Jongsi monit atum jongsi lapuson nongno jotap jophru pulote madu ta therak do. Lasi lapuson ke nangtum klem nangne. Nanglitum kepost atum an pusitame nanglitum remove detnon. Lapen nanglitum lapuson klem ri. Ne ahin pen ke lapuson si ningjeponlo. Lasi dome thakme. Bye bye.